Watée woe aneuëk nyang saleh u rumoh, beda ngon aneuëk nyang hana iéleumé. Watée woe aneuëk miet jak beuet, "Assalamualaikum, Ummi." Sijuek keudeh até teuh. "Alaikumussalam, ka piôh aneuëk. Soe luwa?" "Lôn, Hama." "Oh, kah, ah. Beukatamong laju." Di mak ibang gua di blang mantong sang hék-hék ka puléh. Na assalamualaikum. Pakon ka biasa bak dayah, ka biasa bak teumpat peundidikan agama. Tapi meunyo aneuëk hana iéleumé agama Allah, bah iwoe gampông cit macam model. Iwoe ah iwoe rumoh. Na nyang meulagu. Peue lagu hom? Na nyang jiôh keu hai mai. "Ma, buka pintu!" Meunyo rôh malam diwoe, kon ma jih mantong teukeujot. Ma-ma gob laén dum jaga. Na nyang meuratéb. Gara-gara jih hai ma. Na iwoe nyang saboh teuk nyang lumbôi seukian. Nyan pintoe hana payah buka, teuhah keudroe, ensai-ensai lakée idin. Lagée ban cara ibuka, hom. Nyan barô teuingat, "Ya Allah, na iéleumé aneuëk lôn." Tapi meunyo na iéleumé, insya Allah jeuet keu aneuëk nyang saleh. Dimeudoa keupada ureuëng syik. Óh meuninggai ureuëng syik, diseumayang jeunazah, dipimpin salat berjamaah. Hebat that. Allahu Akbar. Watée takbir mantong ka lé ureuëng, itanyong lé ureuëng, "Soe aneuëk nyan?" "Nyan keuh aneuëk ureuëng meuninggai nyan." "Alhamdulillah, na aneuëk nyang jeuet pimpin salat jeunazah." Mak ladôm aneuëk watée meuninggai yah. Jangankan jipimpin salat jeunazah, jeuet keu imum seumayang manyét, meu keu makmum harôh. Bék tapeugah keu supir, meu keu peunumpang han jeuet. Meunyoe bit takarat yue seumayang, irukuk. Bak seumayang manyét. Bak kheun Allahu Akbar lé imum, bu irukuk. Meukanjai teutreuk. Mana mungkin kita akan mencintai Allah padahal kita belum kenal siapa, bagaimana Allah itu sendiri. Hana mungkin tanyoe tagalak keu Allah, tacinta keu Allah, meutaturi bitan. Taturi Allah Subhanahu wa Taala tentu saja dengan ilmu pengetahuan. Maka ilmu donya penting. Ilmu akhirat leubeh penting. Nyang hebat lom. Ilmu donya akhirat penting. Tapi nyang leubeh penting ilmu akhirat. Karena pakriban ilmu akhirat leubeh that penting. Udeb di akhirat treb that. Meunyoe pangkai niet, pakriban cara ta udeb treb. Udeb lam donya siat sagai. Siat nyan hana toh hingga, nyang teupeue hingga siat Allah Taala. Na nyang siat ban lahé siminét meuninggai, siat that-that. Na nyang siat sithon umu, na nyang ka utok yok mi basa Aceh. Utok tamah yok, arti jih tuha bangka. Ngon bak bangka tuha nyan. Nyan keuh udeb, udeb tuha that-that ka. Cuman, beubahagia pakriban cara. Nyang keuh bunoe deungon cara bunoe beuna iéleumé peungeutahuan. Lam donya hana iéleumé hana bahagia, di akhirat leubeh-leubeh lom. Ma iéleumé donya nyoe tatuntut teubatas umu jih. Umpamanya tajak sikula TK, nyan meubatas umu. Tajak sikula TK umu sekian sampai ke sekian. Meunyoe iéleumé akhirat, na batas umu. Dari manyak sampai syik jeuet nyang tuntut iéleumé. Bahkan sampai ke liang kubur neupeugah lé Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Dari manyak, dari ban lahé jeuet tuntut iéleumé. Kiban tatuntut ma iéleumé tanyoe ban lahé, aneuk miet. Teuntée saja geupeutuntut lé ureuëng ka rayeuk, lé ureuëng ka syik. Umpamanya geutanyoe ban lahé nyang geujeuet geuanjurkan lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sibarang kasoe ban lahé geuyue bang rot geulinyueng uneuen, kamat rot geulinyueng wie. Aneuëk agam meunan, ureuëng inong meunan, geuyue kamat rot geulinyueng wie, geuyue bang rot geulinyueng uneuen. Meunyo hana geubang, keunan geukheun lé ureuëng syik, lagée aneuk manyak hana deungoe bang. Ha, watée talakée barang keupeue, "Mak, neubi bu gohlom masa, neubi laju mak gohlom masa. Ai mak, neubi laju ka deuk rab meuninggai waré nyoe, gohlom masa." Lagée aneuk manyak hana deungoe bang, beugeun kadang cit meugeubang tan pih deungoe. Beuh, watée geubang, leubeh gét ayah hai bang ureuëng syik droe geubang bahagia that-that, ureuëng inong meulahirkan lakoe teuh bang. Geudong keu bara geuma aneuk miet, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang aneuk miet ban lahé nyang jirayeuk that tabang, tastel jibék sampai maté keulai. Maladôm ureuëng meunoe geujak-jak meunasah bagi hana tom meurumpok miet, geutakat inan laju. Hana payah takamat nyang gohlom teumé kamat ka meuninggai aneuk miet. Hanjeuet peusahom inan. Óh lheueh nyan watée bang ka rayeuk bacut, geuayôn duda idi lé ureuëng syik nyan lam ayôn. Nyan kalon kiban hebat ureuëng-ureuëng awai. Nyang keujeuet bék na ureuëng peugah ureuëng awai hana carông. Ureuëng awai lah nyang hebat-hebat that. Trok bak geuayôn aneuk manyak, gobnyan geumeuratéb sikrek dua krek nyan manfaat deungon lé aneuk miet. Kareuna panca indra aneuk miet ban ban lahé adalah geulinyueng nyang phon that beufungsi. Ban manyak geududa idi lam ayôn. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Rata rumoh ureuëng jih kon meunan tadeungoe, galak takeudeh. Tadeungoe bak nyak wa jih meunan cit geuayôn cucoe geuh. La ilaha illallah, kalimah thaibah peukai tamaté, taduek tadong beurangkapat. Allah taingat di dalam hati. Dua krek geukheun kalimat la ilaha illallah, aneuk miet langsong teungeut lagée keunong pél teungeut. Uroe nyoe hana lé ata nyan, kareuna hai ka gayue lé ma, hai ma manyak that jeuet keu ma ureuëng tu. Tamat SMP ka jeuet keu ma aneuk miet. Gli teuh taeu. Malah teuiklik aneuk miet, bék nyan geupeuseungab aneuk miet, droe-droe klik. Meusigoe klik ma ngon aneuk. Geutanyong lé abu, "Peue ka kaklik kah-kah?" "Ka kuklik, aneuk kutoh peuseungab." Geuseuôt teuma dudoe, "Ka meukawen lom." Ka manyak-manyak, nyan lam ulée inoe. Wen, nyang agam nan jih, na sugot saboh, sugot merek Tancho. Na sugot saboh geuh nyan cendét inoe likot bak dompet. Ha, likot nan cit lam dompet meusa. Oh, ka meukilat, na HP saboh, walaupun HP hang. Woe rumoh peugah bak mak, "Mak, wen." Kawen. Wen laju sabe ubeut-ubeut geuh. Na namiet ubé-bé kaca miet angén singoh. Mana jeuet keu buet nyan? Nyan, keujeuet geutanyoe inong meunan cit. Oh, ka hana lé tajak sikula. Jak beuet ilée meupadum thon, bah tamat kitab-kitab lé meupadum boh, baru mantap berkeluar. Nyan meunan baru hebat. Dan ileumé akhirat nyoe peunteng that-that. Peunteng that-that ileumé akhirat. Lagée lôn peugah tanyoe, ileumé akhirat nyoe jih, beurangkajan ia tuntut kareuna peunteng that, ka tuha pih jeuet. Meuseu umu geutanyoe na umu 80 thon ka mantong geupeuudeb lé Allah Taala, atawa 60 thon. Tajak bak saboh malam bak gurée, "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam warahmatullah." Geutanyong lé gurée, "Peue na ba?" "Neupeubeuet lôn siat, neupeurunoe ileumé bacut. Lôn tuan nyoe ban lôn seumayang mantong umu ka 60, teulat that teukeujot. Hana teukeujot meusidroe rumoh mandum teungeut. Neupeurunoe cara-cara tueng seumayang siat malam nyoe." Han geutulak lé gurée, meusti geupeurunoe. Tapi si jak bak sikula. Umu ka 50, jak tamong TK mi teurimong. Jak ju bak ibu guru, "Bu, neuteurimong lôn sidroe murit TK." Umu padum ka? 50. Ka 50 thon. Awai lôn, lôn kalon aneuk miet nyoe ék-ék ayeuen. Uroe jih watée manyak lôn gohlom na TK i gampông. Geuseuôt ibu guru, meunyoe meunan meungajar droen kuak woe lôn. Merasa tidak cocok. Tetapi meunyoe ileumé agama Allah, kapan pun bisa dituntut supaya geutanyoe meurumpok kebahagiaan neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe bèk that talét donya, jak tuntut ileumé akhirat sang-sang geutanyoe ka kolot. Nyan peungeurtian ureuëng lawét nyoe dum. Sehingga aneuk-aneuk geukalon nyang lagak-lagak, nyang tari-tari, keudeh bak sikula maju-maju keudeh teujok. Nyoe jameun-jameun uroe jih cit bak PDPK nyang watée maju PDPK Banda Aceh. Lheueh nyoe lawét nyoe bak SPK, bak Akper, nyang klo-klo bacut, bak dayah. Cit geumusyawarah ma ngon abu, nyoe si dara nyang leumboi peuet jih ho tajok. Meukalon tayue jak u barôh tunong iwét. Jok bak dayah keudeh. Klo pri bacut. Nyan, batat siangén. Ka meuho geujok. Nyang mumang-mumang siangén. Nyoe tanyoe tapeugadôh peungeurtian nyan. Bèk sang-sang jilek that agama Allah Subhanahu wa Taala, naudzubillah. Bahwa hana ureuëng nyang geupeukhek lé Allah Taala deungon geutuntut ileumé agama Allah. Bahwa ureuëng meuileumé geupeutinggi deurajat beberapa deurajat, janji Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia. Ureuëng nyang meuileumé akan geupeutinggi deurajat oleh Allah. Neupatéh peue han? I donya sampoe nanggroe akhirat. Ngieng contoh Nabi Sulaiman. Peue-peue geubri lé Allah Taala kareuna gobnyan geupiléh ileumé peungeutahuan agama Allah. Ureuëng nyang tuntut ileumé agama Allah geubri deurajat nyang hebat that-that. Ileumé nyan, ilmu nyan teurdiri dari lhée boh kata. In, lam, mim. Neubri lé Allah Subhanahu wa Taala keu ureuëng nyang meuileumé, nyang peurtama, illiyyin, artinya tempat yang tertinggi neubri lé Allah. Tajak bak jalan na ureuëng beusaleuem, "Assalamualaikum." "Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Peue na tom tayue bak gob, neubeuet saleuem teulewat lôn beuh? Hana. Meunyoe tayue beuet cit hai beuet. Nyan teumpat teutinggi geubri lé Allah Taala ureuëng meuileumé. Nyang keudua, neubri sifeuet keupada ureuëng nyan lutfi. Peue geubri nyang keudua? Lutfi, artinya leumah leumbut. Sikap ureuëng ileumé leumah leumbut. Lagée padé nyang ka masoe, sujud, sujud, sujud laju. Langsong sujud u miyueb, maken brat masoe, maken sujud. Tapi nyang hana masoe meunan teuglong watée. Nyan neukalon sifeuet leumah leumbut geubi keu ureuëng meuileumé. Lutfi, nyan lam, singkatan dari lam. Nyang keulhée mim, neubi lé Allah Subhanahu wa Taala mulki, artinya kekuasaan. Neubi wewenang, neubi kerajaan bak ureuëng nyang na ileumé peungeutahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna nyan geutanyoe mandum wajéb aneuëk-aneuëk geutanyoe mandum beuna jak tuntut ileumé agama Allah Subhanahu wa Taala. Beuna bak dayah, mak jeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang hebat, ayah inong jeuet keu aneuëk nyang salehah, nyang agam jeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang peuteunang jiwa ureuëng syik. Watée woe aneuëk nyang saleh u rumoh, beda ngon aneuëk nyang hana ileumé. Watée woe aneuëk jak beuet, "Assalamualaikum, Ummi." Sijuek keudeh até teuh. "Alaikumussalam, ka piôh aneuëk. Soe luwa?" "Lôn, Hama." "Oh, kah, ah, beukatamong laju." Di mak ibang goe di blang mantong sang hék-hék ka puléh. Na assalamualaikum. Pakon ka biasa bak dayah, ka biasa bak teumpat peundidikan agama. Tapi meunyo aneuëk hana ileumé agama Allah, bah iwoe gampông cit macam model. Iwoe ah iwoe rumoh. Na nyang meulagu, peulagu hom. Na nyang jiôh keu hai mai, "Ma, buka pintoe!" Meunyo roh malam diwoe, kon ma jih mantong teukeujot, ma-ma gob laén dum jaga. Na nyang meuratéb, gara-gara jih hai ma. Na iwoe nyang saboh teuk nyang lumbôi seukian. Nyan pintoe hana payah buka, teuhah keudroe, engsai-engsai lakée idin. Lagée ban cara ibuka, hom. Nyan barô teuingat, "Ya Allah, na ileumé aneuëk lôn." Tapi meunyo na ileumé, insya Allah jeuet keu aneuëk nyang saleh. Dimeudoa keupada ureuëng syik. Óh meuninggai ureuëng syik, diseumayang jeunazah, dipimpin salat beurjamaah. Hebat that. Allahu Akbar. Watée takbir mantong kalon lé ureuëng, itanyong lé ureuëng, "Soe po aneuëk nyan?" "Nyan keuh aneuëk ureuëng meuninggai nyan." "Alhamdulillah, na aneuëk nyang jeuet pimpin salat jeunazah." Mak ladôm aneuëk watée meuninggai yah. Jangankan ipimpin salat jeunazah jeuet keu imum seumayang manyét, meu keu makmum harôh. Bék tapeugah keu supir, meu keu peunumpang han jeuet. Meunyo bit takarat yue seumayang, irukuk. Bak seumayang manyét. Bak kheun Allahu Akbar lé imum, bu irukuk. Meukanjai teutreuk. Ma meunyo aneuëk nyang saleh, oh ma patuh that. Malam-malam lihat seumadiah gob rumoh geutanyoe, icok Quran lé aneuëk miet baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kiban ureuëng syik lam kubu beh. Karena geupoh lé malaikat geutham lé Allah. Bék kapoh, ipa aneuëk teungoh dibeuet Quran. Teuma meunyo aneuëk salah kon aneuëk saleh, mai maté, iji mai maté keudroe malam. Ék na mikrim geumai. Gak lé geutrom lam kubu. Maka, itanyoe pih jeuet talakée aneuëk nyang saleh. Lheueh-lheueh seumayang barangkajan mantong meudoa bak Allah beugeubri aneuëk nyang saleh. Ya Allah, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh, ya Allah, dalam agama. Nyang ditem meudoa, ya Tuhan, óh jeuet-jeuet watée, dimeulakée beuamphon dosa pada ibu dan bapa. Bahagia that na aneuëk saleh, aneuëk ileumé. Lagée Nabi Ibrahim geulakée bak Allah Taala aneuëk nyang saleh. Geulakée bak Allah, "Rabbi habli, Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nabi Ismail geukarunia lé Allah Taala geujok keu Nabi Ibrahim. Óh na tingkat saleh, geunak koh takue bak jalan Allah, hana dawa. Sehingga Nabi Ismail geukoh takue bak jalan Allah. Malaikat di langét geukalon, geupeugah lé Allah Taala, "Kangieng hamba lôn peue keureuja bak donya. Coba lihat Ibrahim." Watée Nabi Ismail ka geupeuéh, geuteuleunkop, malaikat mandum geukheun, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim geusambong, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Geusambong lé Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil hamd." Geukoh takue bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi han ipajoh lé sikin. Geukheun lé Nabi Ismail, "Ayah, mungken ayah droeneuh sayang that keu lôn, neubuka ikatan ayah mak deuh ikhlas lôn ngon Allah. Neubuka ikatan jaroe, neubuka ikatan gaki, neupeuleueh lôn meunan." Geupeuleueh dari ikatan. Geukoh takue lé han ipajoh, "Ayah, sikin kadang tumpôi. Pat tamita aneuk lagée nyan?" Geucok sikin, geutak batée dua beukah. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai sikin, pakon batée kapajoh, pakon takue ureuëng han kapajoh?" Iseuôt sikin, "Pakriban kupajoh? I gata takheun pajoh, di Allah geukheun bék kapajoh. Pane mungken kupatéh haba gata ilong, kon kupatéh haba Allah." Nyan dum hebat. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala geugantoe lah dengan seekor kibas dari dalam syurga. Hadirin yang berbahagia, yang penting Nabi Ismail terbukti sebagai anak yang saleh. Nabi Ibrahim terbukti sebagai Nabi Allah, Khalilur Rahman yang sangat menepati janji dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dum aneuk saleh. Andai kata koh takue aneuk bak jalan Allah nyang jeuet keu syariat, umpamanya geuyue koh takue aneuk soe nyang kana nam boh, uroe raya haji geuyue koh takue saboh-saboh. Teumé koh. Si jaweueb, teumé koh. Ha, teumé. Meuseu tapeugah bak aneuk miet, "Neuk, enteuk meula rapat sayang ayah." Lheueh seumayang Maghrib mandum, lheueh pajoh bu, tanyong lé aneuk miet, "Peue rapat yah?" "Meunoe neuk, nyang gata kana tujoh. Oh tingkat nam mantong ka geuyue koh takue geuyue keureubeuen bak jalan Allah saboh, bék geutot kamoe uroe lé ngon mak keu lam nuraka lé Allah Taala." Man tasijaweueb sigoe inoe soe nyang jeuet keu takoh takue. Soe jaweueb aneuk nyang tuha, dak kuteupeu nyan rapat yah han kuwakée bunoe. Rapat meuilanya kamoe hana can yah. Ma aneuk nyang leumeh dua kiban pike neuk hana peundapat yah, masalah putôh mareh kan hana peundapat. Ma aneuk nyang leumeh lhée, hana yah, hana kuteupeu peugah yah. Lôn mantong glah lhée man kujak sikula. Hana yah. Sampai até kau takue lôn. Aneuk nyang leumeh peuet, lôn barô glah lhée MSN yah. Aneuk nyang leumeh limong, saya masih kelas 1 SMP yah. Aneuk nyang leumeh nam, ayah, lôn barô glah 6 SD. Aneuk nyang leumeh tujoh, geusot mai laju. Nyan manyak macam-macam. Nyan dum andai kata geupeuwajéb lé Allah Taala, tapi Allah Taala carông that, ka geuteupeue hai tamé maka han geupeuseut. Geutanyong dilée yah man soe jeuet tapeuna nyang ka takue saboh, takeureubeuen saboh, soe laju aneuk nyang tuha. Ka lheueh musyawarah awak sabe-sabe doa bak duek-duek, sang ka keu tapeuleupah droe mantong yah. Nyan dum neupike. Teuma jih bunoe, aneuk na iéleumé nyang beda. Teuma di Nabi Ibrahim, droe geupeu aneuk nyang saleh, droe pemuda nyang saleh. Nabi Ibrahim aneuk nyang saleh, aneuk nyang hebat, aneuk nyang mantap, aneuk nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, geukarunia aneuk saleh. Maka geutanyoe meunan cit talakée doa beugeubri aneuk saleh, maka tanyoe beurajin taibadat dan tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék that talét donya. Nabi Muhammad neupeugah lam saboh hadis, "Tabban lid dunya, tabban lid dinar wa dirham." Cilakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak donya. Cilakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak méuh dan bak pirak. Cilaka geupeugah lé Nabi. Supaya mangat bék cilaka geutanyoe, geutanyong dilée sahabat, "Ya Rasulullah, memang meunyoe kamoe meukeubah méuh, meukeubah pirak, nyan cilaka, peue cit meukeubah? Meulét donya pih cilaka, peue cit meukeubah, ya Rasulullah?" Geutanyong lé sahabat. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Liyattakhidz ahadukum lisanan dzakira wa qalban syakira wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih." Hendaklah dimiliki oleh seseorang kamu, yang pertama, lisanan dzakira, lisan yang senantiasa berzikir menyebut-nyebut nama Allah, nyan supaya bahagia. Yang kedua, wa qalban syakira, hati yang senantiasa bersyukur terhadap nikmat Allah. Yang keulhée, wa zaujatan salihah, inong nyang saleh, tu'inuhu ala amri akhiratih. Nyang inong saleh nyan dapat menolong, memberikan pertolongan untuk suaminya dalam urusan akhirat. Nyoe nyang geupeugah gambaran lé Nabi Muhammad supaya geutanyoe bahagia. Lidah beubasah ngon tasbeh dan zikir. Bék watée na geumpa mantong, watée na geumpa nyan hana meusoe yue. La ilaha illallah. Na nyang teungoh meu'en batée meuratéb, batée-batée reugam. Ente ka geubuek. Nyang lawét sisa geumpa, na peue tadeungoe ureuëng meuratéb. Nyang lawét watée teuka geumpa, watée teuka ié lagée ureuëng nyan lam tsunami, meukarat-karat bang. Nyang lucu, kalon lé malaikat, ureuëng nyang hantom deungoe bang, ureuëng teuka pih ka geujak bang. Bah kalon ureuëng bang, "Oh, kah bang, kah ilée kutakat," ureuëng bang geulong. Beureutakam tabang, anjék deungoe sakét linyueng. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée tapike lé geutanyoe. Yôh gohlom beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Mita lé geutanyoe supaya Allah Subhanahu wa Taala seunang. Maka senantiasa tanyoe berzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dul amin." Nyan senantiasa geutanyoe lakukan. Bék boh-boh. Wa qalban syakira, até nyang bersyukur. Peue nyang geubri lé Allah Taala tasyukur. Le geubri tasyukuri, niet geubri tasaba, bahkan hana neubi pih tasaba. Nyoe meunoe jih. Bék watée le khém hah-hah, watée niet klik. Na cit ureuëng meunoe, óh watée susah teuingat keu Tuhan. Ya Allah, neutulông, ya Allah. Ya Allah, neutulông padé lôn beuna raseuki kuboh jakeuet, bibi kuboh. Janji boh jakeuet. Óh watée ka jeuet padé hana boh jakeuet. Nyan keu macam ureuëng doa nyang keujeuet meunan geupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala, manusia nyoe cit apoh apah. Óh watée hana ka apoh apah. Nyan neupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ma'arij. Dimulai jeuet kalon bak ayat 19 phon. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan resah gelisah. Óh watée hana cit apoh apah, paki nyoe pulan-pulen nyoe jih. Teuingat that keu Tuhan watée susah. Tajak u blang teungoh tameutani tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beugét padé lôn, beugét campli lôn, beugét ôn campli." Amin. Mau lihat dia meudoa, malaikat ngieng, ka plat seumayang tan. Ya Allah, Tuhanku, neubi boh buleuk, ôn bék keureuteng, yum beumeuhai. Di bang Maghrib mantong inan, mantong lam bak campli. Nyan macam model manusia. Nyoe óh watée susah. Óh watée lam musém teurimong pegawai negeri. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beululôh pegawai negeri, beululôh pegawai negeri, beululôh pegawai negeri. Nah, nyang meudoa trok bak jeuet keu guru kontrak. Meudoa lé seumayang. Ya Allah, Tuhanku, beululôh keu guru kontrak. Na peue geuteurimong doa malaikat. Geupeugah lé Allah, "Ya Allah, nyoe guru kontrak ilakée." Ramé ka ureuëng lakée ka keubah lé keudeh. Enteuk tasorti toh nyang jeuet tateurimong. Watée ka jeuet guru kontrak lakée pegawai negeri, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beululôh keu pegawai negeri, han ék lé kontrak, péng kontrak hana ibayeue." Macam model ureuëng meudoa. Tapi nyang nyan beukiban, nyang sabe-sabe na meudoa, dalam keadaan susah geuyan ibadat, dalam keadaan seunang meutamah kuat, nyan nyang beutôi. Dalam keadaan susah geuyan ibadat, adak susah pih hana masalah. Adak susah até kamoe, ya Tuhan, uroe deungon malam meupujoe Rabbana. Óh watée neubi seunang hai Po keu kamoe, neubi até kamoe nyoe meutamah takwa, até beusaba neubi keu kamoe nyoe. Ya Allah, kamoe bandum nyoe hamba. Nyang meunan jih nyang beutôi. Watée susah ibadat, watée seunang meutamah kuat ibadat. Hadirin kaum muslimin nyang that mubahgia. Wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih. Nyang keulhée inong nyang saleh. Kiban inong nyang saleh? Inong nyang saleh, inong nyang taat keupada Allah. Watée dikeue lakoe, taat keu lakoe, likot lakoe leubeh taat keupada lakoe. Geupatéh amanah suami, han geuteubiet di luwa rumoh meunyoe gobnyan hana idhin daripada suami. Nyan inong nyang saleh. Adak geujak beuet pih lakée idhin. Cubang lôn tuan, uroe nyoe na majlis taklim, lôn tuan ikot, lôn lakée idhin. Gét, silakan. Mudah-mudahan gata neubi iéleumé lé Allah. Mangat that, dak tajak eunteuk iéleumé pih até mangat, até lakoe mangat. Beurangkaho tajak lakée idhin. Meuinong lawét nyoe inong-inong canggih-canggih dum pandai na lé kai keubah lakoe likot. Ban keu ka kreueh-kreueh that. Malah itanyong lé gob, "Ho neujak nyan?" "U kota siat." Ka lheueh lakée idhin bak suami, bak ayah aneuk miet. "Hana payah idhin-idhin lôn. Gobnyan payah lakée idhin bak lôn." Meunyoe meunan meurumpok inong deuh tanyoe, nyawöng gohlom teubiet, maté ka. Nyang keujeuet bak phon geuyue piléh beugét. Geuyue mita inong lé Nabi Muhammad deungoe ureuëng-ureuëng agam nyang gohlom meukawen, atawa na nyang reuncana-reuncana meukawen ukeue. Geupeugah lé Nabi Muhammad geuyue meunikah ngon ureuëng inong kareuna nam padum peukara. Tunkahul mar'ah li arba'in. Tameunikah ngon sidroe ureuëng inong kareuna peuet hal leubeh kureueng. Nyang peurtama, limaliha, beuna hareuta bacut ala kadar. Bék sampoe gasien that-that, meuseujih meunoe gasien. Bék sampoe meusaboh pingan bu that. Itanyoe gasien, nyang ureuëng agam gasien, ureuëng inong gasien, sabe-sabe awôh teuh. Jameun nyoe ka jameun lagée nyan jih. Nyang kaya sabe-sabe kaya, nyang meukarat-karat. Nyang gasien sabe-sabe gasien, nyang awôh sabe-sabe awôh, nyang reuteuh sabe-sabe reuteuh. Adak meuitem ureuëng agam nyang kaya geumita inong nyang gasien, leubeh-leubeh aneuk yatim geumita meukawen saboh mangat seunang. Ureuëng inong na cit nyang ka kaya, beugeuteurimong suami nyang gasien, nyang udeb kapaih. Nyoe keuh meunan nyang kaya sabe-sabe kaya. Meuitem tamita inong lagée geuyue lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamita inong lé geutanyoe taseutôt lom wali nasabiha, tameunikah beuna nasab jih tangieng. Nyang tamita peurumoh, peurumoh. Arti jih ureuëng po rumoh, ureuëng duek rumoh. Nyang kheun peurumoh basa Aceh, ureuëng po rumoh. Óh lheueh nyan, hadirin nyang berbahagia, nasab geuyue ngieng. Ata lôn peugah tanyoe, nasab geuyue seutôt. Neu-eu gaki, peue nyang na pusa bak gaki tukang jak. Sampoe su'on dapat-dapat jak hai piôh. Ngon iték woe, awai iték woe ngon ureuëng nyan. Óh lheueh nyan, wali jamaliha, lagak, geuyue ngieng lagak. Peureulée lagak. Oh, bèk mayang. Peureulèe lagak, ban cara beutajeuet mè u keudè lah. Mak oh na lagak, Teungku? Lagak nyan meunurot droe teuh. Nyan, bèk teulah-teulah. Sidroe ureueng agam geumita ureueng inong geungieng lagak. Lagak nyan geuhuköm meunurot droe geuh. Asai lagak bak droe ka jeuet. Meuseu tamita inong nyang lagak that-that lagèe artis keudéh tamita inong. Nyang putéh gleh lagèe Putroe Paridon. Hai tem ngon tanyoe, hai tanyoe tamanoe pih jareueng. Tanyoe tamanoe watèe musém ujeuen tamanoe. Hai tem. Tamita inong jih nyang cocok bak droe, meunurot droe ka lagak bacut, bak droe ka galak, ka habéh peukara. Ha, nyan meunan tamita ureueng inong, tamita peurumoh, di peurumoh meunan cit. Geuh nyang geungieng tanyoe ka seunang até kalon tanyoe. Galak geuh, dak tawoe pih geuwoe ju, nyang geuduek i rumoh laén, tawoe tanyoe geuwoe ju bagah-bagah. Oh, cut bang lôn ka geuwoe, cut bang kan woe? Ah, ka lôn woe, oh, kan woe, ka lôn woe. Sampoe hana muphom peugah lé. Nyan dum seunang. Ruméh sabe muka. Hana lagèe umpang teucok. Maladom teudawoe tanyoe meunoe dikeuriling, meunyoe tanyoe na honda, bak seutang honda peue na keuriling keuh. Hana sapeue na, meunyoe rukah na namiet, peugah bak namiet, "Neuk, hana sapeue na neuk." Mawöt lom neuk. Muka nyan teubun keuh, hana bèrèh. Pih meunyoe inong meutuwah inong bahagia, ban tawoe tanyoe teukhém-khém. Ah, cut bang susah that lagoe. Alah meutuwah, lôn meukat rugoe uroe nyoe. Ah, rugoe, na i gob, kon tanyoe mantong baroesa ka laba, uroe nyoe rugoe. Ah, seimbang lah. Singoh geubri laba lom lé Allah, peue gabuek, han keu pangkai ka habéh. Na bak lôn, na kubah meuh. Nyan inong meutuwah, nyan inong bahagia. Meuladu rinong meunalakée tabi that meuh gata keu pangkai nyoe, kupula capli intensif. Ka rugoe baroesa, nyang na carông jih peuhabéh, laén toh mè keunoe. Nyang keumah. Ya. Jadi, lôn ulang sigoe teuk, geupeugah lé Nabi, geumita ureueng inong, wali jamaliha, geutanyoe meunikah kareuna na keucantikan. Arti jih, tanyoe mangat seunang até. Mangat bahagia geutanyoe, maka jih geumita ureueng inong nyang lagak. Eunteuk tapeuduek likot honda, gab até teuh. Hana meuwét-wét mata tanyoe ateueh inong gob. Teuteumé honda, mata hana meukléng sineuk-neuk sahoe. Inong droe teuh mantap that. Ma meunyo hana galak teuh pane na, roh tamé u keudè sigoe-goe lakée jak. Trok u keudè ka tuwoe teupeue. Tuwoe teupeue. Itanyoe ka bak honda keudeh, "Oh, neupreh lom." "Oh, kupike na kah hai likot." Tuwoe. Meunan jih ureueng inong beumangat até keu suami. Ha, meunan jih. Teuma tamita nyang lagak bunoe, lagée lôn peugah bunoe, cantik itu relatif menurut daya pandang seseorang. Ladôm arok nyang putéh muprak, ladôm galak lagée krak teupông. Ladôm arok jak ngon tapak, na nyang galak geuduek tinggong. Ladôm arok nyang putéh muprak, na cit nyang galak itam lagée boh gadong. Pokok jih tapiléh nyan meunurot selera maséng-maséng. Ureueng tuha na geupeuingat geutanyoe cara piléh peurumoh. Ngui ban laku tuboh, tapajoh ban laku atra, jak meunurot linggang, tapingang meunurot ija. Nyan meunan geuyue. Nyang terakhir, walidiniha. Tameunikah ureueng inong karena faktor agama. Nyoe nyang mantap, walaupun posisi nomor 4. Fadhafir bidzatid din, taribat yadaka. Berbahagialah gata sidroe-droe ureueng nyang piléh inong nyang na agama. Berdebulah tanganmu, arti jih ada harapan udép bahagia. Inong na agama, ada harapan udép bahagia. Tibang maghrib i meunasah, igoe nyan ka bagah-bagah ngon leukom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ngon leukom saboh, beurangkat laju menuju meunasah. Taeu lé tanyoe suami, manggok-anggok ulée. Ya Allah, bahagia that lôn, hana payah yue seumayang ureueng inong lôn. Tinggai yue lôn teuk sagai. Ma ureueng inong na cit geungieng-ngieng, geungieng-ngieng, bék asai ka ganteng ka jeuet. Suami mita meunyoe meurumpok, insya Allah lakée doa beumeurumpok nyang taat kepada Allah. Meunyoe ureueng inong, meunyoe suami hana taat, geuh pih tan bahagia. Oh, watée bang maghrib jih ka geupeu eungkot, nyan nyang ka hék dilong. Ureueng inong keuneuk seumayang ka geujok eungkot, "Ho tajak lôn seumayang." "Mangkot." "Hai lôn seumayang ilée maghrib that peue eungkot." "Eungkot." "Nyoe leumiek eungkot enteuk." "Hai lôn seumayang ilée enteuk lôn pisi ngon taka teulat lumpoe." "Hai eungkot." Adom si ureueng agam jeuem saja teungoh ibang maghrib geubloe eungkot ka murah. Ka meuteumé lhée boh tumpok 10 ribée. Leubu payah gisa ureueng inong, pisi eungkot. Teungoh meusi eungkot pép-pép. "Ya Allah, Teungku, meuteumpi that meurumpok lakoe aku." Inoe hak geupeu eungkot, di eungkot pih ka leumah leumbut. Iseung keunoe tatarek keudeh isée. Teulah kutem ngon hantu beulau nyan. Peugah lé abu jih ka tem nyan. Abée keuh bak kupike ganteng kutem cit, rupanya gantung ku. Nyan mupép-pép ureueng inong, hana bahagia. Meunyoe na agama, ureuëng agam na agama, ureuëng inong na agama, cukup bahagia? Insya Allah bahagia. Nyoe keuh geumita faktor agama. Ada harapan udeb bahagia. Meunjeuet keu inong nyang saleh, inong nyang na agama, inong nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, tôb ulée hana payah tapeurintah. Aneuk-aneuk nyang saleh, tôb ulée hana payah peurintah. Na ileumé agama. Meuneungieng cit model uroe nyoe, dan barangkaban jeuet tapeugah bak droe tan hana meuleukat. Ileumé hana, hana meuleukat. Payah lét-lét lé gob pakai jilbab. Malée that tanyoe kah. Peue lom tanyoe nanggroe Aceh Darussalam, nanggroe masyarakat Islam. Syariat nyoe ata geutanyoe. Karena tanyoe umat Muhammad, ata Allah Subhanahu wa Taala geujok keu Nabi Muhammad, geupeusampoe kepada umat. Tanyoe sebagai umat Muhammad, kenapa kita alergi dengan agama kita sendiri? Le that ureuëng-ureuëng payah lét-lét lé gob untuk pakai jilbab. Subhanallah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Tapi meunyoe na rumoh tangga nyang dalam nyan geupimpin aneuk lé ureuëng nyang taat kepada Allah dan inong-inong nyang saleh, insya Allah bahagia. Di mak ipeugeuteupeu keuwajiban rumoh tangga. Kon daleh tajak-jak meusaboh nyan. Di inong nyang salah pane na? Meunyoe lakoe geujak, igém pih geujak. Lakoe geuteubiet, igém pih geuteubiet. Lakoe nyang mita raseuki, igém pih mita raseuki. Lakoe geumeukat, igém pih geumeukat. Lakoe mita raseuki, geumeukat, meujalaba, meujarugoe, igém laba sabe, péng na barang tinggai. Reuloh habéh. Nyoe keuh nyoe peutalakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Beugeubi aneuk nyang saleh dan ureuëng inong nyang saleh kepada geutanyoe bersama. Tapi syarat lagée bunoe rupa, beuna dengan ileumé peungeutahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Oh, meunyoe talét that donya geubi. Allah Subhanahu wa Taala ka lheueh peugah keudroe dalam Al-Quranul Karim, Bismillahirrahmanirrahim, dalam surah Syura ayat 20, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi, wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib." Sibarangkasoe galak keupada keubeuruntungan nanggroe akhirat, akan kamoe bi, kamoe tamah-tamah keubeuruntungan nyan untuk nanggroe akhirat keu ureuëng nyan. Sibarangkasoe galak ilét keubeuruntungan dunia, kamoe tamah cit keu ureuëng nyan, kamoe bi keu ureuëng nyan keubeuruntungan dunia. Tapi untuk akhirat ureuëng nyan hana sapeue-sapeue pih. Donya mantong geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Donya mantong geubi kareuna talét donya. Udeb lam donya nyoe neupeugah lé ulama, lagée sidroe ureuëng ilét lé rimueng. Lagée sidroe ureuëng dilét lé, óh watée ka gét geuplueng, meurumpok mon saboh dikeue. Hai lé geuplueng, geupiôh bak mon nyan. Bak binéh mon geukalon na sibak bak kayée, bak cabeueng kayée na tima meuleuhat saboh. Geucok taloe tima, geuikat bak kayée, meugantung di lam mon. Rupanya lam mon na buya dua boh ipreh. Meumeukarat treuk, u yup han teujeuet, u darat han jeuet lé. Meugeudua bak teungoh mon ka abéh umu lom. U darat han jeuet, u teungoh meuyup han jeuet. Sehingga hadirin yang berbahagia, teuka lé deuk ngon grah. Óh watée teuka deuk ngon grah, teuka unoe saboh keulompok, ipeugah umpung bak cabeueng kayée. Unoe bunoe dititép ié madu lam mon. Geuhah babah ureuëng lam mon bunoe, itamong ié madu lam babah, nikmat lazat teuka. Gadôh deuk ngon grah. Teungoh-teungoh nikmat geurasa ié madu, trok dua boh tikoh, nyan nyang kalon. Tikoh putéh saboh, tikoh itam saboh. Peue keureuja ma jih? Ipajoh taloe. Meuyok geutreuk, ka abéh raseuki lom. Nyan taloe nyan ipajoh, ya Allah, Tuhanku, pasti putôh man, tinggai putôh hana. Abéh hék tikoh putéh, karat lé tikoh itam. Kiban cara nyoe? Teungoh-teungoh ie geukeutaloe rot putôh, ititép lam ié madu. Nikmat lom, lazat lom, tuwoe lom keutaloe rot putôh. Nyoe keuh nyoe donya geupeugah lé ulama. Pakriban muphom teuma? Neupeugah lé ulama, rimueng nyan umpama malek maut. Ban trok malek maut, sigoe geujak u rumoh tanyoe, ban sigoe jeuet keu buet. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Óh lheueh nyan, kuburan peue teuma teuma? Mon. Mon umpama kuburan, ban tatamong lam kubu geutanyoe, lam kubu hana geutanyong matematik. Lam kubu hana geutanyong peue jeuet keu main gitar. Lam kubu hana geutanyong, "Can you sing a song?" Hana geutanyong peue kah jeuet keu meunyanyi. Lam kubu hana geutanyong, "Can you play the computer?" Peue jeuet keu main komputer, hana geutanyong. Nyang geutanyong, "Ma rabbuka?" Geutanyong, "Ma rabbuka?" Meunyoe na ibadat, na amal, jeuet tajaweueb, "Allahu Rabb." Meunyoe hana ibadat, hana amal, jeuet tajaweueb? Han jeuet tajaweueb. Peue takeunak jaweueb? Tanpa lakée tulông, tanpa lakée bantu, di dalam kubu, wahai syedara. Tanpa lakée tulông, tanpa lakée bantu, melainkan ilmu dan amal. Meunyoe na taba beuna ibadat lam donya, wahé Teungku, óh maté teudu dalam keureunda, óh watée tawoe bak sidroe Allah, hana apoh-apa geutanyoe dalam keureunda di dalam kubu. Seupon han bagoe, wahé adoe, lampu jih hana. Meunyoe na amai syedara dalam donya nyoe, nyan kheueh lampu geutanyoe tawoe bak Rabbana. Meunyoe na amal ibadah, nyan kheueh nyan lampu dalam kubu. Tapi na nyawöng ureuëng mukmin ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Di ureuëng nyan geubalek tanyong lom, "Droen soe, peue na peuriksa lôn?" Payah gisa bak Allah Taala malaikat. Mucoh-coh gisa, "Ya Allah, na sidroe hamba Droen lam donya kupeuriksa jih, peuriksa lôn. Soe nyan, ya Allah?" "Nyan hamba Lôn." Kutanyong jih, lôn itanyong, meujuta droe manyét ka kupeuriksa, hana nyang meunan, nyang laén that saboh. Nyan ureuëng meujaga malam, ureuëng nyang senantiasa mulutnya, bibirnya basah dengan zikir dan tasbih memuji-Ku. Ureuëng nyang mo teungoh malam teuingat keu neuraka, teuingat keu siksa Lôn, dia menangis di malam hari, nyan hamba Lôn. Bék ka gisa lé, bék ka cukéh. Nyan hana peue ka peuriksa lé, nyan ureuëng nyang taat. Ureuëng nyang hana that galak keu donya, ureuëng nyang hana hubbud dunya berlebih-lebihan. Nyang keujeuet tacinta donya, jeuet, bék sampai tuwoe cinta tanyoe kepada akhirat. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Oleh nyan, taloe bunoe umpama nyawöng. Simak, bék sampai tuwoe. Rimueng umpama malek maut, kuburan nyang keumon, taloe umpama nyawöng. Dua boh tikoh, saboh tikoh putéh, saboh tikoh itam, umpama siang dan malam. Man dua boh buya lam mon, umpama Mungkar dan Nakir. Putôh taloe, rhot lam mon. Putôh nyawöng, arti jih tanyoe tawoe bak Allah Taala, tamong lam kubu, meurumpok ngon Mungkar dan Nakir. Nyan umpama, nyan nyang geuboh tafsir lé ulama tasawuf. Mudah-mudahan jeuet keu iéleumé keupada geutanyoe beusama. Beuingat-ingat udeb lam donya syedara meutuwah. Nyang keujeuet, beu le ingat keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Beu le that-that ingat keu Tuhan. Donya nyoe hana tatumpang langét geutanyoe. Bék kha that lam donya. Oh, tanyoe lôn ureuëng hebat, Teungku. Lôn ureuëng hebat, Teungku. Peue hebat that, soe hebat tanyoe ngon ureuëng-ureuëng awai dum? Hebat that-that hai meunyoe congkak, angkuh, Karun hebat that. Fir'aun hebat that. Reulée geupeuhabéh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana peue hebat dong Allah Taala. Allah Taala hana ireuen keu keulang ureuëng hebat. Allah Taala hana ireuen keu ureuëng lagak. Allah Taala hana ireuen keu ureuëng carông. Allah Taala hana ireuen keu ureuëng kaya. Hana ireuen. Pakon? Nyang bi nyan Allah Taala mandum nyan. Dalam saboh hadis nyang geuriwayatkan oleh Tabrani, neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum." Sesungguhnya Allah hana geukalon ateueh wajah gata, dan Allah Taala lom hana geukalon ateueh harta gata. "Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Teutapi Allah Subhanahu wa Taala geukalon ateueh até gata dan ateueh amai gata. Amai kiban? Bék na lagak siôn bong teugiloe deh. Peugah-peugah haba lecé. Gohlom na jak sikula dua uroe sapo. Nyan hana peue lé keudeh bak peugah haba, habéh lé. Ngon ureuëng tuha gampông ka lecé bak peugah haba, mentel hai. Lôn kalon bak teumpat gob ideh, bak teumpat laén. Lôn kalon nyang lagak-lagak, sabe-sabe lagak-lagak meungon-meungon. Nyang reuteuh hai meungon. Nyang peugah-peugah haba ka meulaén. Nyan hana thée kuntong, mong ngon lagak. Nyang keujeuet tanyoe, hanjeuet sombong-sombong, na lagak beuôt syukur, watée taloh droe bak kaca, "Ya Allah, Tuhanku, lôn lagak, neubi akai lôn beuleubeh lagak." Nyang meunan jih, meuladôm ureuëng lagak, akai mubée. Watée lewat gaya, itôb idong gob, "Bi akai." Akai mubée, hai trôb akai payah tôb idong. Nyoe payah tajaga beugét. Ya, lam peugah haba lagée-lagée biasa laju beusopan. Meunyoe ureuëng iéleumé cit meuri, meuseu na ureuëng tuha duek inan, tajak tanyoe, lakée idin, Teungku, Abu, neupeumaáh lôn tuan lewat beuôt, gét, lewat ureuëng-ureuëng nyang taseugan, atau ureuëng-ureuëng gampông, "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah," ka geubri pahala lé Allah. Hana sombong nyoe, hanjeuet sombong-sombong sagai. Sifeuet sombong, sifeuet takabur, sifeuet nyang geubeunci lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék tanyoe peugah-peugah haba ka lecé, nyang ka beda meudoh, nyoe awak hana jak sikula, nyoe kamoe nyang na jak sikula, nyoe meunoe bahasa sikula. Meudoh meunan. Igob keunan jijak sikula dum, ladôm tawoe gampông meubahasa han jeulaih. Itanyong lé ngon, "Ah, hana leumah-leumah lagoe, pat rasakan?" "Oh, lôn dilok." Geuneuk peugah lok seumai, tapi peugah, "Dilok lôn." "Oh, patôt ka hana leumah-leumah." "Bakso mai deh." "Ah, bak cecek lôn." Peubuet idéh hana buet lôn, cuman jaga-jaga aneuk gobnyan mantong, duek-duek lah. Jaga-jaga si adé. Muntah teuh. Ai tali. Hanjeuet meunan, lagée biasa aju. Meusti tanyong lagée, "Oh, hantom meurumpok lé, pat beureutakon?" "Lôn tuan di Banda, hai, lôn jak bak buah siat." Biasa mantong gob deungoe. Sabab gob pih leubeh banyak jiôh ijak. Pui tanyong oh nan, tak meurantau kampung dulu. Dilok lom, nalah. Nyan ladôm cit meunoe. Kajak bagah, lôn malas that meungon ngon kah. Aduh. Meuék manok cirét abéh. Berarti meunoe, tanyoe taboh kadar, kita buang jauh-jauh buat budaya kita sendiri. Cara berbicara, cara ngomong, tolong dijaga ini baik-baik. Oh, tanyoe meusti na action peugah haba nyan, sabe-sabe action, sabe-sabe embong. Ureueng gampông teueng lé nèk beupeugah nan. Kawoe si A ka bloe minyeuk saboh ceureuki, alah nèk sabe bak lôn diyue. Aduh. Nyan jih ureueng meunan ka keunong peunyakét. Nyang peunyakét nyan hana ubat bak apotek. Nyang ubat jih dua macam. Tukoe u meujampu ngon uram bak bangka. Beuteubat-bat bak rueng, trap tabeuduek. Nyan gadôh mong. Nyang ureueng meunan lôn sarankan, nyan ék han jeuet toh ureueng kapat. Nyan tatoh ék bak teumpat umum ipajoh lé manok. Di teumpat ipajoh ék tanyoe lé manok, meunyo tanyoe mong meunan, manok-manok mong. Mong manok-manok. Kiban cara mong manok teuma? Hai ka ipajoh ék ureueng mong. Meubai teubiet lam kawan, meunumpok ngon manok laén, mong that goe kah, kah hom. Pat salah hom nyang na kuam ék kak jih. Reuloh habéh. Jadi, adik-adik sekalian yang berbahagia, teungku-teungku, gurée-gurée bandum, aduen-aduen, syedara-syedara lôn mandum yang mengikuti acara nyoe, mudah-mudahan nyan jeuet lah keu bahan bagi kita yang bersama. Han jeuet sagai sombong. Allah Taala nyang kagum geukalon até ureueng mukmin, geukalon até geutanyoe pakriban keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe peunteng that. Até nyang dermawan, até nyoe tergugah watée tangieng teumpat agama ka kureueng béreh, tangieng teumpat beuet kureueng layak, tangieng teumpat uduk kureueng layak, tanyoe ureueng na beulanja, dermawan. Até nyang lagée nyan nyang geukalon Allah. Wa a'malikum, amai gata pakriban. Nyoe nyang kalon. Hana kalon lagak. Peue lagak? Ladôm lagak jih itheun saboh semester. Ha, saboh semester meunoe, 6 buleuen barô mumai ka ya trép likot lagak. Nyan inong nyang agam nan cit, barô dua boh aneuk miet. Tajak pih ka ma trép-trép, sangkue sang likot lagée moto abéh jakloh. Hanjeuet meunan. Nyang kalon amai pakriban. Até pakriban, até dermawan, até nyang menyumbang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe peunteng that. Trok ureueng maté. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Peue na ba?" "Neubi seudeukah keu lôn bacut." Nyoe pat teungku meutuah. Ubena mudah. Nyan até. Meudak ureueng gasien jeuet. Ubena mudah tajok. Meuladôm trok ureueng maté ka meu'ah ureueng seupôt. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi seudeukah bacut." "Meu'ah teungku beuh. Hana ureueng po." Geukheun lé keuneuk, "Jak, hana ureueng po." Geukheun lé ureueng maté bak keuneuk teuma jak. "Manyang soe, nyang soe cit? Ka ureueng kan?" "Bui, bui." Mana? Hana jeulaih geukheun. Takot geuhamok. Na nyang peungeuet lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teungku?" "Neubi seudeukah lôn tuan bacut." "Meu'ah teungku, saban." "Peue saban?" "Lôn nyan buet cit." Nyoe keuneuk beurangkat jih, "Teungku ho keuh?" "Lôn barat." "Ah, lôn keu u timu, bèk meusapat." Sampai geukheun bak keuneuk, "Keupeue ka mé bak rumoh ngon?" "Pané rumoh ngon ka ipeungeuet tanyoe." Trok-trok bak nyan ureueng. Maka jih, roh lôn peugah sampai yue meulagu. Na nyang model nyang peugah meunoe, "Ureueng maté kheun bak keuneuk, han jeuet kumeulagu uroe goe. Peue-peue nyang jeuet takat aju cruek aju." Lagu-lagu awai na saboh. Hana jeuet kulé tajameun, cruek aju saboh, hana sapeue na lom, meu'ah saja lakée. Teupaksa ureueng-ureueng maté geumeukasidah, meude meunoe gai beu. Oma, oma, pakon neutinggai lôn sinoe di donya. Udeb nyoe meurana sabe, hantom seunang saban uroe sa. Ya Tuhanku, beuneutulông, neulindong kamoe nyang hina. Aléh mangat bak geudeungoe ureueng po rumoh, saboh teuk teungku. Uwoe ureueng maté. Han jeuet kumeulagu lé keu ureueng maté. Neukheun laju saboh teuk, ata-ata awai hana kira. Payah geudekat saboh teuk. Yôh lôn mantong cut, mantong dalam ayonan, bunda neuba Tuhan. Udeb lôn lom seungsara, udeb dipandang hina, seubab mata lôn buta. Udeb dipandang hina, seubab mata lôn buta. Ya Tuhan, neupeuamphon dosa lôn dan dosa hamba. Hamba nyang na tem bantu dan nyang na tem tulông, neupeuamphon dosa, ya Rabbana. Barô geujok seudeukah, pat Teungku meutuah, geureugam geudeh ngon gét, di ureueng meudeh geutheun 12 jaroe, pike le that. Bang geubuka geujok bak kinet, ka jipeuriksa padum, 50 Teungku. Hana ék-ék pasaran. Bék lagée nyan, meunyoe tameuseudekah, beuikhlas até. Nyoe keuh até geutanyoe nyang geungieng lé Allah Subhanahu wa Taala, até pakriban? Até peumuda geukalon lé Allah Taala, até nyang teuingat keu meuseujid, até nyang teuingat keu iéleumé, até hamba Allah nyang teuingat sabe-sabe meuseu gohlom seumayang leuhô, susah mantong até. Oma nyoe gohlom seumayang leuhô mantong susah that. Dibang Maghrib, susah that gohlom teumé seumayang Maghrib. Gohlom lôn teumé seumayang Isya, sabe-sabe teuingat. Nyoe keuh até lagée-lagée nyoe nyang kalon lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka iéleumé peunteng that-that, leubeh-leubeh para peumuda. Fakhuz bil ilmi wa ya fata, wa la tajhal bihi abada. Bihi tanalu darajatal ula fi hazihil hayah wa fil ukhra. Rebutlah ilmu, wahai pemuda, janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Dengan ilmu engkau memperoleh derajat yang tinggi dalam hidup ini dan akhirat nanti. Taseumayang pih peureulée iéleumé. Na sigoe ureuëng-ureuëng hana iéleumé geuseumayang teuk. Na lhée geuleubeh kureueng, kheun sidroe ureuëng hai taseumayang bék sidroe-droe, taseumayang beurjamaah geubri pahala 27. Pat deungoe kah? Soe ngon? Na udeungoe-deungoe bak ceuramah lôn. Man soe taimum, hom tameungieng-ngieng lhée teuh. Piléh taimum sidroe, seumayang teuk. Allahu Akbar. Geubaca teuk Fatihah, rupanya beureh Fatihah. Baca ayat beureh, geurukuk teuk. Allahu Akbar. Rupanya watée geurukuk, deuh bak luweue imum beukah. Geusot ureuëng jamaah likot, "Teungku, luweue beukah. Bak punggong beukah." Geusot teungku imum, "Hanjeuet peugah haba teungoh seumayang." Sot ngon sidroe teuk, "Lôn hana peugah haba." Man lhée peugah haba. Nyan pakon? Kareuna hana iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, sapeue kon? Dalam segala bidang. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Tiada sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tiada sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju. Hom jak mi hana iéleumé. Na meuho jak hana iéleumé? Hana meuho jak mi hana iéleumé. Nabi Muhammad neupeugah lam saboh hadis nyang laén, hadirin yang berbahagia, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Tuntut iéleumé nyoe huköm jih wajéb bagi ureuëng Islam, baik agam maupun inong. Na padum-padum iéleumé nyang huköm jih wajéb ainiyah, nyang meusti taturi lé geutanyoe, taturi Allah, tapeumeureunoe iéleumé-iéleumé tauhid dan sebagainya. Kon iéleumé-iéleumé brok, kon iéleumé tanyoe meuseujih, tanyoe carông tapiep ganja, aneuk miet muda gampông hanjeuet piep ganja, puwoe ganja u gampông majik buliek lé awak gampông, kon meunan. Maté ngiek-ngiek ureuëng-ureuëng gampông, kon. Nyoe iéleumé ceumeucue, tanyoe jeuet taceumeucue, tapeurunoe bak gob, kon iéleumé meunan. Ban taciptakan tradisi nyang hana gét meunan, bacut diikot lé gob. Nyan tradisi nyan, ureuëng menciptakan nyan geubri dosa lé Allah sejumlah dosa nyang dilakukan lé peungikot geutanyoe. Sidroe ureuëng menciptakan tradisi nyang gét, diikuti tradisi gobnyan di bidang agama. Meuseu lagée ureuëng seumeubeuet, Nyang ka seumeubeuet, nyan seujumlah pahala nyang jiteumé lé murit, keudeh keu gurée geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Keudroe na di murit, kareuna jak tuntut ileumé, fadilah tuntut ileumé, keu gurée geubri daripada murit-murit nyoe meucurah lom keupada gurée nyang beubahgia. Nyan kalon beda ileumé nyang gét. Óh ka na ileumé peungeutahuan nyang gét, nyang jroh, ileumé peungeutahuan agama, deuh taeu teuh ileumé ata laén nyang brok-brok. Deuh taeu toh ileumé nyang beungéh Allah. Meuseujih taturi tanyoe ileumé nyang geutham lam agama. Meunyoe ureuëng nyang ka na ileumé agama Allah, yakin keu Allah Subhanahu wa Taala sagai, hana lé meurunoe ileumé peue laén, nyang geutuntut ileumé nyoe, ileumé agama, kon ileumé peue laén. Nyang meuseujih aneuk miet, hanjeuet doa. Nyoe yue lôn kupeureulee doa pulan, pai tuntut ileumé doa, lam Quran dum doa. Nyoe pai lam Quran utak doa dum. Hafai doa nyoe, bék doa-doa peue laén. Kon ileumé nyang pop-pop. Kon nyan. Nyan seumayang na ladôm nyan, nyan hana lakée meu'ah bri that-that. Ubena syedara lôn nyang deungoe ceuramah nyoe, nyoe lôn peugah tulus ikhlas lillahi ta'ala. Nyan ileumé nyan meunyoe na lam tuboh, meunyoe na meurunoe ata nyan dan na tapakée ata nyan, rugoe taibadat. Itanyoe ka tapujoe iblih, ka tapujoe jin dan sebagainya. Ipat lam seumayang ka takheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Rugoe. Tameungaku dalam salat lagée nyan, i luwa salat meudeh. Nyang bék na ileumé-ileumé nyang brok. Uroe jih lôn kalon na ata lagée-lagée nyan. Tapi lawét nyoe hana lé geutanyoe. Ureuëng ka modern udeb. Oh, ban sakét ureuëng ka mulai cupet baki. Kurajah, kurajin, puléh nyoe teuka laén. Puléh ureuëng sakét. Puléh nyan beuteuka laén lom meunoe. Ka meunoe. Ka pruh lé. Hong sigrek-grek pucôh lam buék lawan miga teungoh ujeuen teungoh angén bék ka meu'en bak aneuk dara ka ié u langét kupeugando ka trok bumoe kupasoe larga. Meuphop-phop lé ureuëng sakét. Ka meuphop-phop inoe. Nyan mandum meusa-sa. Nyoe nyan, nyoe nyan. Atai binéh blang nyan, atai yue beumamplam jih, atai yue meututoe jih. Hai patéh haba kée. Cok. Ha, ku. Macam di gampông nyan tatampai igoe-igoe beugadôh. Hana teuingat keupada Allah Taala, ambiôh. Cok nyan. Ka meuthot-thot meunan. Kana ureuëng tanyong duek nireng. Soe nyan? Buet bacut timu, bacut tunong, bacut barat, bacut barôh. Lôn nyoe Po Cut di Barôh, keunoe trok bak aneuk gata. Peubuet keunoe, peue peureulée, peugah bak kée bék kutampa. Cit kana kinét sidroe. Tukang tanyong. Lôn nyoe, lôn jak bak gata, wahé intan, deungoe lôn peusan padum krek abah. Tabi keu lôn sabon manoe. Sabon manoe nyang gohlom na. Tabi jinoe tamah ngon minyeuk ata. Tabi péng keu lôn 500.000. Meuhan tapatéh haba kée takue kuputa. Abéh yom teurimong. Bi Po Cut, bi Po Cut. Ka meungaku bi mandum, nyang bék talakée keu seudeukah keu meuseujid. Pat meupeuduek Po Cut. Geuteng lé keuneuk. Gohlom habéh haba lôn tuan, taboh lam reungkan minyeuk peunawa. Taboh beuleukat saboh jumpét. Taintat laju bak mieng kuala. Poh padum kamoe intat Po Cut? Poh 3 malam, teungoh malam raya. Nyan ban. Ka jeuet Po Cut teumeujanji nyan, treun keudeh, barô itreun. Ka meuri teumeugeureuphek-geureuphek. Di lôn kujaga treun. Hai intan pagayong, hai malam ka jula. Treun Po Cut kurus mangat. Kawéh-kawéh bak gaki, bék tamong lam badan kah. Alamak. Nyang watée ék phon cit teungoh duek meuphop-phop, meuphop-phop, pa meurubah u likot cit kana bantai saboh. Ci bék peuduek bantai, balok ci peuduek. Ci peuduek balok, pane gaéh lom. Nyoe kiban gaéh ureuëng seupôt, ban rubah meunan keudeh u likot, lagée nyang rubah u likot cit kana bantai guléng saboh. Leupon that sabe geutem éh. Nyoe watée meugeunta-geunta meunan, oh, pam teutiek, balok ci peuduek. Ban tapeuduek balok keu, uma sakét that. Baru tapeuduek. Jadi nyoe nyang tapeugah nyoe tasampaikan Tapeuturi bak manusia bahwa ilmu yang benar adalah ilmu yang geupeurintah oleh Allah Taala untuk menuntutnya, hadirin berbahagia. Kon ileumèe-ileumèe lagèe nyan. Maka aneuk-aneuk lôn mandum, syedara-syedara lôn, ayah, umi dan sebagainya yang mengikuti acara ceramah nyoe, supaya menjadi pelajaran bagi kita yang bersama. Toh ileumèe nyang wajéb tatuntut. Peureulèe that ileumèe. Aneuk kalon lagèe lôn peugah bunoe. Nyang meusti jih meunyoe na aneuk nyang saleh, kareuna jih na ileumèe. Ileumèe na, dumpeue na. Aneuk kalon mantong lam rumoh tangga, aneuk kalon. Ureueng syik meuninggai. Ijih malam nyan di meunoe. Iwoe samadiah gob, samadiah keudroe lom sabe-sabe adu-adu ni. Oh gob ka lheueh samadiah meunoe. Iya nyang ka meuduek-duek atau dandang trok ureueng laén ureueng jamé. Na ureueng duek inong 12 droe. Ah, Teungku, dandang trok jamé, tameudoa lé geutanyoe lé bacut, Teungku. Oh, jeuet cit. Jeuet dipimpin. Kareuna ka lheueh peurunoe lé gurèe bak dayah. Nyoe beureukat that ileumèe peungeutahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Hebat that. Dibuphon samadiah lé aneuk geutanyoe sikrek, keu meusikrek roh, kareuna na ibeuet. Sabab samadiah gampông gli teuh beuneupatéh lôn. Pakon gli teuh, hana teuntèe beutôi mandum, ladôh hana meurunoe. Nyang meunyoe na ureueng samadiah simalam 100 droe jeuet taweuek dua beutôi, 50 beutôi, 50 salah. Tapi sideungoe beu objektif, beu jujur deungoe, pakon salah. Deungoe beu habéh, bèk hana meu'oh peugah. Ladôm salah meunoe, nyang lam kawan 50 ureueng samadiah keu gob, droe tan seumayang, kiban cara meudoa keu gob. Nyan ci pike. Kiban tameudoa keu gob, keudroe teuh tan, ék nyoe nyan. Nyan saboh. Lam kawan ureueng samadiah nyan kadang-kadang jih ureueng main judi. Kiban cara kirém doa keu ureueng syik tanyoe. Ék jeuet, geutanyoe tameujudi takirém doa keu gob. Peue doa nyang ka takirém nyan? Kadang na ureueng bloe buntut, ureueng tukang jieb arak nyang meudoa rumoh gob. Nyang na habéh cit kuéh gob dum. Kuéh ubé na gerak hana halangan sapeue, habéh mandum. Tinggai pingan soh. Na nyang meurunoe tan, na nyang model hana nyang meurunoe lom. Na nyang hana nyang meurunoe lam kawan nyan. Na nyang hana meurunoe nyan pih nyang salah-salah baca pih ubé-bé raya su malèe keu gob. Ti tadeungoe samadiah gli teuh. Astaghfirullahal'alim min kulli dzambin alim min sam'in wa basarin wa kalamin wa'fu anni. Wa'fu anni lam samadiah, nyang paih Allahu Akbar, tasujud laju. Hai wa'fu anni. Peue wa'fu anni? Kan wa fuadi, fuadon arti jih até. Kan nyan meunan? Ma meunyoe na tameurunoe, barô bèrèh. Gli teuh. Ma meunyoe na ideungoe lé aneuk nyang na ileumèe bunoe, bai deungoe tumpang ulèe bunoe, "Ya Allah, meunyoe nyan samadiah meuteuma reunggong ya lôn." Ipeugah bak Teungku Imum ngon Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neutham samadiah nyoe awoe keudeh." Hai kiban duek awoe samadiah, gob ka ijak hana meu'oh, meu'oh, tapi. Hai Pak Geuchik, meunyoe nyan samadiah meuteuma anco manyèt. Pakon ka peugah meunan, jak deungoe lé, ka deungoe lé Pak Geuchik ngon Teungku Imum. Astaghfirullah lana wa li walidina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimin wa li jami'il auliya wa syuhada wa salihin. Astaghfirullah lana wa li walidina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimin wa li jami'il auliya wa li syuhada wa salihin. Geukheun lé Teungku Imum ka beutôi aneuk meutuah, meutamah reunggong manyèt ya keuh. Jamin mandum ikheun u gohlom, padahai yah gata baca hana, tapi jamin jih ikheun. Meunyo hana jak beuet, nyan masok akal. Meunyo hana meurunoe, beutôi lagèe nyan, meunyo hana meurunoe. Nyan bukon? Pane teuh beda jih nyan. Wa li jami'il muslimina wa li jami'il auliya wa syuhada'i wa salihin. Pane teupeue jih kalimat nyoe kalimat jamak, nyoe kalimat muzakkar salim, muannas salim. Pai teupeue meunan ibeuet. Maka peunteng ileumèe. Kau ki karat-karat laju. Wa li jami'in muslimin, wa li jami'in auliya. Abéh kuéh. Imanyèt dajik igrôp, grôp. Imanyèt lam kubu, adeueb that lôn malam nyoe, dajik kuaweh, kuaweh lam kubu gob siat. Dajik nyang numpang kubu laén, kubu laén ijak manyèt. Icen-cen, icen-cen manyèt. Hana si na tasimak surat Ikhlas lom. Allah, ya Allah, Tuhanku, gli di deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Pakiban, ya Allah. Pakon han item meurunoe, pakon han item meurunoe. Nyang keujeuet tapeugah ureueng beu item jak meurunoe. Paleng kureueng lam gampông, rata gampông. Lheueh meugrib taduek siat tapeugah bak Teungku Imum gampông, gurèe neupeurunoe kamoe siat, nyoe istighfar neusimak sigoe, nyoe seulaweuet keu Nabi neusimak siat, nyoe Fatihah neusimak siat. Atawa neubaca lé droen samadiah, kamoe meuikot likot, mudah-mudahan dai meudoa gampông gob jeuet keu buet, dai bi kuéh saboh cupéh hana rugoe. Ka nyoe. Teuma meunyoe na aneuk tanyoe bunoe deungoe lagèe nyan samadiah meutamah weueh até. Teuma keumbali hadirin berbahagia, meunyoe aneuk tanyoe na ileumèe peungeutahuan agama Allah, jelas. Insya Allah, jroh neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka, ilmu yang diamalkan, nyoe keuh nyoe ileumèe nyoe yang dapat membawa geutanyoe kehidupan dunia bahagia, insya Allah inong uroe akhirat bahagia. Di dunia tanyoe jroh neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, mendapat tempat yang layak, jaminan Allah. Hana ureuëng nyang maté seuradang, maté bak geujak beuet, ndak ada. Maté diek troe bak dayah, tidak ada. Lôn selalu mengangkat ureuëng-ureuëng senantiasa beugeutem jak beuet ileumé agama. Sejak sikula hana geutham, silakan. Tapi bék sampai tuwoe keu agama, karena agama nyoe ngon pangkai tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan nyoe beujeuet keu peunawa, keu ubat até, terutama keu pelajaran bagi pribadi ulôn tuan sendiri, dan meunyoe na anggap layak jeuet keu pelajaran, mudah-mudahan menjadi pelajaranlah untuk mandum pendengar yang mengikuti ceramah agama yang lôn sampaikan. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Yusri Putéh terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.